Эпир ҫуралнӑ вырӑнсем ытарма ҫук хитре. Уя тухсассӑн тӑрисем юрлаҫҫӗ тӳпере. Чӑннипе те ҫак ҫӗр ҫинче эпӗ ҫуралнӑ. Пӗрремӗш утӑмсем те ҫак ҫӗр тӑрӑх тунӑ. Хум хыҫҫӑн хум ҫил кустарать, тӑван уй-хирӗнче хум явӑнса каҫса каять пуҫ урлӑ пит инҫе. Тинӗс пек вӗҫӗ-хӗррисӗр ылтӑн пӗрчиллӗ сап-сарӑ тыр-пул анисем. Епле вӗсем хитре, аякран курнакан салтак тӳмипе сенкер пӗлӗт тӗслӗ 60 турат ӳсекен ҫарансем. Аслӑ Мӑнкуна ҫӗлесе панӑ чӑваш тумӗ ҫине те анне улӑхри чечексене тӗрлесе илемлетнӗ акӑ. Шӑнкӑртатса выртать ҫырма, хӑлаҫланать арман. Хӑй сулхӑнне ларса канма чӗнет лаштра юман. Мӗн тери илемлӗ йӑмраллӑ чӑваш ялӗсем, мӑнаҫлӑ ҫӑкасем, яштака кӑтра хурӑнсем. Пирӗн тӑрӑхри вӑрмансем тата епле мӗн чуль сӑвӑ-юрӑ хывман пуль вӗсем ҫинчен. Усӑллӑ чечек-курӑк, ҫырла, кӑмпа, мӑйӑр. Вӑрман пуянлӑхӗ, кӑкӑр тулли сывлама уҫӑ сывлӑш. Тӑван кассем, тӑван хирсем, епле вӗсем хитре. Асаттесем те аттесем юратнӑ ҫак ҫӗре, ача пек пӑхнӑ ҫак ҫӗре. Вӗсен ӗҫчен алли тӑван ҫӗр тӗнчере пӗрре, тӑван ҫӗр чи хакли, тӑван ҫӗршыв анне, ҫут ҫанталӑк атте. Аннепе аттене юратнӑ пекех тӑван ҫӗре, ҫут ҫанталӑка, халӑх культурине упрамалла, юратмалла, сыхламалла. Ҫӗр иртӗ, кун иртӗ, ҫулсем иртӗҫ, начарри те лайӑххи те хыҫа юлӗҫ. Ҫутҫанталӑк пахалӑх культури анчах ӗмӗрлӗхе. Тӑван ҫӗре упра, юрат, тӑван ҫӗре чысла. Вара сан пурӑнма юрать, ӗҫле, ташла.